Yr hen dŷ gwag. Helo ma, oes na rywun i mewn? I mewn. Meddai llais o draw. A dim byd wedyn ond sŵn y gwynt a drypian diflas y glaw. Roedd y grat yn oer yn y gegin fawr, heb lygedyn o dan na glo. Roedd y papur wal wedi raddlo i gyd a llwydni ar drawstiau'r to. Mynd trwy'r stafelloedd o un i un a'i cael yn foel a didrefn. Helo ma? Oes na rywun i mewn? I mewn. Meddai'r llais drachefn. Cerdded y grisiau i fyny'r lloft. Gwag yw'r stafelloedd bob un. Helo ma? Oes na rywun i mewn? I mewn. Neb, ond fi fy hun.